Assam kangkir angdi Karbi Anglong sampidang. MAC kilik chepatedun bangkethom asong ja Hill State Demand Council along chingbedun. Diphu Civil Hospital along warsai anghap ketho pardun ron longpho akimi adim kangpu. Kardom, News Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Coordination Committee of the Tribal Organization of Assam pen ghonta 12 Assam kangkir kepha along Hills Tribal League lapen Hills Progressive Youth Association atum kachedondun ajok Karbi Anglong ta There 13 arni Diphu rongsopi lapen Karbi Anglong angkang sampidang asonsi theklong. Sorkar asaikam along 40,000 sose backlog avoreng kepapleng nangji pu alam pen kangkir kepado ahut hithi kulat, bank, post office, kacharli ahem, gari motor anta kacheleng tikukrok asonsi theklong. Kangkir angru angbong Diphu rongsopi along oso aphan polio alang kepajun asai ta pado. Bonta kangkir kedo ajok osomar polio alang pi long-o-edet pusi birta long. Member of Autonomous Council MAC kilik along kachepatedun tang bangkethom asong japo Therepo 13 arni Hill State Demand Council HSDC along chingbedun. Diphu Club along HSDC amei kangni ahutsi alanglitum bangkethom jongjong ta methang asong pen chi-osi chingbedunlo. Kachingbedun abangphu atum ke jongjong pen karjap aso bangphu Rajesh Phangcho, AGP asong ja Mahiram Ingti lapen Trinamool Congress pen Mahiram Ingti henlo. MP barim Jayanta Rongpi, EM barim Ruby Kumar Phangcho, HSDC asong japo Laichen Engleng lapen ari sangho atum songja kimi kedeng amei along chetongdun. আজি যিখন সভা, সেই সভাখনত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন দলৰ পৰা যোৱা নিৰ্বাচনত প্ৰাৰ্থী হিচাপে অৱতীৰ্ণ হোৱা তিনিগৰাকী নেতা আৰু তেখেতসকলৰ সহকৰ্মী তথা সেই দলসমূহৰ বিভিন্ন পৰ্যায়ত থকা নেতা আৰু কৰ্মী 33 জন, তিনিজন প্ৰাক্তন তেওঁলোকৰ কেণ্ডিডেট আৰু 33 জন তেওঁলোকৰ লিডাৰ জইন যোগদান কৰিছে HSDCত। আৰু মোক HSDCৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আৰু প্ৰেচিডেণ্ট তেখেতসকলে জানিবলৈ দিয়া মতে যে যিহেতু আজি বন্ধ পৰি গ'ল, বিভিন্ন সংগঠনে আজি বন্ধ দিছে, সেইকাৰণে আৰু বহুকেইজনে ইয়াত যোগদান কৰাৰ কথা আছিলে, তেওঁলোকে যোগদান কৰিব নোৱাৰিলে। গতিকে আজি প্ৰথম পৰ্যায় হিচাপে তেওঁলোকে যোগদান কৰিছে, কিন্তু দ্বিতীয় পৰ্যায়ত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ আৰু বহুকেইজন নেতা আৰু কৰ্মীয়ে HSDCত যোগদান কৰিব বিচাৰিছে আৰু পৰ্যায়ক্ৰমে তেখেতসকলে যোগদান কৰিব। গতিকে আজিৰ যি এই প্ৰথম পৰ্যায়ত তিনিগৰাকী শক্তিশালী নেতা, AGP, তৃণমূল কংগ্ৰেছ আৰু নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থী আৰু লগতে তেখেতসকলৰ প্ৰায় 33 জন তেওঁলোকৰ সহকৰ্মী আৰু লগতে গাঁওবুঢ়াসকল, তেখেতসকলে যি যোগদান কৰিছে, ই নিশ্চয় এটা ইতিবাচক ঘটনা। কাৰ্বি আংলঙত আজি প্ৰয়োজন হৈছে পুনৰ এক শক্তিশালী গণ আন্দোলন। যিখিনি গণ আন্দোলনে কাৰ্বি আংলঙৰ যি দীৰ্ঘদিনীয়া অমীমাংসিত হৈ থকা অট'নমাছ ষ্টেটৰ সমস্যা সমাধানৰ ফালে যাব আৰু লগতে দুৰ্নীতি বিৰোধী আৰু ইয়াত যি ধৰণে একে কলংকিত ৰাজনীতি চলিছে, বিভাজনৰ ৰাজনীতি চলিছে, সাম্প্ৰদায়িক ৰাজনীতি চলিছে, তাৰ বিপৰীতে এক গণমুখী ৰাজনীতি পুনৰ যাতে ইয়াত প্ৰতিষ্ঠা হয়, তাৰ কাৰণে কাম কৰিব। তাৰ কাৰণে এক শক্তিশালী আজি গণ আন্দোলনৰ প্ৰয়োজন। আৰু মই ভাবোঁ যে এই গণ আন্দোলন HSDC আগতে যেনেকৈ নেতৃত্ব দিছিল, এতিয়া পুনৰ নেতৃত্ব দিব পাৰিব। আৰু আজিৰ এই যোগদান সভাই এইটো প্ৰমাণ কৰিছে যে ৰাইজৰ মাজত HSDCৰ গ্ৰহণযোগ্যতা আছে আৰু ভৱিষ্যতলৈ বাঢ়িব। ই এটা অতি শুভ লক্ষ্য। 244 আমি ইমান দিনৰ পৰা দেখি আছোঁ। অসমত আমাক ইমান দিনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত একো কথা নাপাতে। এইটো কাৰণে আমি আজি আগৰ নিচিনা HSDCৰ লগত আহিলোঁ, একেলগে যোগদান কৰি একেলগে কাম কৰিম বুলি আমি আহিছোঁ AGPৰ পৰা। AGPৰ পৰা আমি ক'লোঁ, তাত AGP, BJP একেই হয়। কথাৰ কাৰণে আমি বিজেপিৰ কেইটাতো ইয়াতো বিজেপি, ওপৰো বিজেপি, চব বিজেপি এতিয়া। এইকাৰণে ষ্টেটটো নিদিব। এইটোতো কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে high command, high command কৰি কিনে আমাক ষ্টেটটো কাৰ্বি আংলঙৰ কেতিয়াও নিদিব। এইটো কাৰণে আমি আগবাঢ়িবলৈ কাৰণে, কাম কৰিবলৈ কাৰণে আমি এছএছডিচিত আহিলোঁ। যেতিয়া আমি ষ্টেট নোপোৱা তাক আমি কাম কৰিম। Non malomso apor aphan din aphan man birta mo ingtonpon ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non kephere tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina Mopi puthot birta along vangthulo. Diphu Civil Hospital along keso kechelang avarsai ansose rat aphan kipiji aphan There 13 arni Longpho akimi adim kangpupon. Akimi Longpho adim ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pensi ingpuponlo. Akimi akibin ANM Training Center, Repairing, Malaria Office, ketun kedang ahem lapen barpi barso kachiti ahem ingpuponsi rat aphan panong. Angthun angthun kangpu amo along Chairman Horon Sing Bey, EM Khonsing Rongpi, Amarsing Tisso, Pradip Rongpi, EM Roton Teron, anparta MAC Richard Tokbi, Dorsing Ronghang, Ramsing Timung, Prabhat Taro, Okpran Saikam a Joint Director Kareng Rongpipi lapen ari sengho atum chetongdun renti. Karbi Anglong Sangti lapen Harlong Moholdar Association asongja atum There 12 arni Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta aphan chetongdamsi chepachinidam. Karbi Anglong Sangti lapen Harlong Moholdar Association asongja atum There 12 arni Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta aphan chetongdamsi chepachinidam. Karbi Anglong Sangti lapen Harlong Moholdar Association asongja atum DC aphan Karbi Anglong Sangti aron re pen state kaprek along aron re pen Sangti Harlong kejor kanghu alam ta pachini. News Time birta abang lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.